iyo, ma'am, sir, ngan iyo maupay nga panutdoan an mga estudyante. Halawig nga pagpasensya ngan paghigugma ha iyo mga kabataan. Para an aton kag-anak, mga nanay, tatay, mama, papa, lolo, lola, uncle, auntie. Salamat gihapon an iyo paghigugma, sakripisyo, ngan panalingkamot para ihatag la ha iyo mga anak an ira mga panginahanglanon. So ako kasi, malabad-labad kasi ako, diri ako nag-graduate han elementary. Pagka nahinunumdom ako, nagkamay-ada la ako honor han grade 1 ako. Kan Ma'am Paz. Tapos, ay, ma'am. Tapos kan Ma'am Amalia Tizon. Aw, kan kuan gihap, kan kapitana, may-ada gihap pakadto. Ambot, bangin dara kay maestra gihap an ak mama, baga naluoy ada hira. Balitaw, natatamis ako kay ambot sugad na nagbalik gihapon ako han akon sugad na ira nga gin-agian. Excited. Di ba? Excited ako hadto. Kay ngaran malabad la ako. An tugon pirmi han ni mama, han ni papa akon, pagtapos la. So, bisan ano an akon gin-agian, nagkamay-ada ako Mary Grace nga temprano, pero nakatapos ako, ha waray pag-stop nga pag-eskwela. Napadayon ko na akon pag-eskwela, an akon college. Hasta nag-earning units ako, dara kay karuyag ni mama nga magmaestra ako. Pero kay mag-aano kay di ko man karuyag magmaestra. Di ba? Pero nasaludo ako ha ngatanan nga maestra kay it ira dedication, hard work and dedication para it ira trabaho. So, ha pag-aram, waray bisan hin-o an naging dati ngan makarit ha katinikangan. Naagi nga naagi kita ha kadiri maaram. Sanglit ha iyo mga estudyante, dinhi ha mga kindergarten, halawig pa it ira pag-aadman. Sanglit aram la kita ha grade 10, sugad man pag-aram kamo, paningkamot kamo, para ito ha iyo, para hit karuyag it iyo kag-anak nga ingadto kamo hit kaupayan. Para ito ha iyo, kay diri ito mababawi ha iyo, iyo inadman yana. Ngada it iyo pakatapos. Pagkatapos niyo college, edi magiging proud na kamo, di ba? Iyo kag-anak, labi na kon matupad it iyo mga pangarap. So, students, study hard and make your parents proud. So, congratulations, grade 10, Adventurine Completers and Moonstone Completers.